Takoqqinnermi takummaaneq. Aap, kisianni inoqatinit inuiaqatigiinnillu tamarmiusunit paasineqarneq qaqutigut misigisimasarpaat. Meeqqanut ineriartornermikkut akornatilinnut angajoqqaajupput. Angajoqqaajuulluni innarluutilimmi qiternaqartuulluni inuit allat oqaloqatigalugit uanga nammineerlunga oqaluttuaraangama meerara pillugu. Misigissuseq annertuumik pigisarpara paasineqarnanga. Uani angajoqqaajuvugut tamatta meeqqanut innarluutilinnut. Aajuku Nuummi angajoqqaat tapersoqatigiit qimattat ataatsimoornerlu aaqqissuunneqarpoq peqatigiiffimmit Inooqamit. Angajoqqaatut qanoq ilissi sunnertippisi? Sakkortuvoq. Takusinnaallugu nunatsinni paaqqutarininnissaanut paninnut piareersimasoqanngitsoq. Inooqaat pilersinnissaa pisariaqalersimavoq Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ineriartornermikkut innarluutillit ikiorneqarnerat pisortaninngaanniit angajoqqaanut ilaqutariinnillu naammagineqanngimmat. Børnehavelerama aatsaat sisamanut ukioqarluni aatsaat qulakkeerparput tassa misisseqqinneranni innarluuteqartuusoq. Kingulerisimanermi innarluuteqartoq. Nunaqarfimmiuugaluaraanni annerusumillu illoqarfimmiuugaluaraanniluunniit immikkoortutut nalornissutinillu kisermaassisutut misigisimanartarpoq. Oqaloqatigiissutiginissaa kanngugisarnikuuakka. Pequminartut isigalugu. Uu, ernerput kinguarsimanerugamik. Ila ukioqatimininngaanniit. Tassamimi angajoqqaarpassuit kanngusunneq misigisimasarpaat, taamaattumillu ikioqqulluni pisortanut saaffiginninneq ajornakusoortittarlugu. Paniga ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisuusoq. Taavalu aamma angerlarsimaffitsinni uagut nammineerluta ilaqutariittut akuleriniarnissaa. Ilaqutariinni annertuumik ajornartorsiutaasarpoq oqilisaarneqarnissamut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu peqanngilaq, tassa ilaqutariit tigusisinnaasut angajoqqaanik oqilisaasisinnaallutik. Aappassaanik annertuuvoq inatsisit malillugit ikiorsiissutaasinnaasut iluamik atorneqanngimmata. Taamani angajoqqaajulluni meeraqarluni taama innarluutilimmik, taamannallu soorlu sorsuttutut imaluunniit ikiuiniartutut allatigullu nukersornartartupilussuuvoq. Inooqat nukissaqarpoq, aammalu aqqutissiuussivoq, Ilulissani, Sisimiuni Qaqortumilu aamma tapersoqatigiit qimattat pilersinnerisigut. Iluamik periarfissaqarnikuusimanngilagut uagut tunniussaqarnissatsinnut, oqaloqateqarnissatsinnut allamut. Taava nuannersupilussuuvoq taamani oqaloqateqarsinnaasimalluni allanik. Taamatut oqaloqatigiilluni uangaalluni oqiliallannarpoq. Imatut inuttut qanoq toqqissiallannarluni. Peqatigiiffittaarpoq, uatsinnut imatut eqqarsarpunga iluaqutaassasoq siunissami, uanga qiterngama innarluutilittut inuiaqatigiinni inooqataanissaanut inuiaqatigiit akuersinerinissaat. Illit angajoqqaajuit imaluunniit qanigisaavit inummut ineriartornermigut akornutilimmut? Taava peqatigiiffik Inooqat ikiorneqarnissamik pissarsiffigisinnaavat. Allat ilittulli inissisimasut naapissinnaavatit, namminerlu ilitsersorneqarsinnaallutit tapersersorneqarsinnaallutillu. Annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit nittartakkami inooqat.gl.